Puila lamsogo joto nai tongnai takhuk tei bukhuk songno All Team Entertainment YouTube channel o thumbnail tei title nugwi norok buji mankha tei kha khlai tini o video o. Takhuk tei bukhuk song video o tamo wngkha norok kisa sa naina di. মারিস না। নিজের ফুলার বউরে রেপ করে সেরা মারছে। দেখেন, অহনে নিজের ফুলা এই কষ্ট পাইয়া সেরা ফুলা অহনে আত্মহত্যা করছে। এই লোকটার লিগা। এই লোকটার লিগা। এই লোকটার লিগা। এটা হচ্ছে প্রদীপ দাসের বাবা। হে বলে বাবা, হে আজকে এই কাজটা করছে। পাড়া মানুষ সব এক হইছে। পাড়া মানুষ সব এক হইছে, দেখেন। বাবা নামে কলঙ্ক, কলঙ্ক। শ্বশুর বউয়ের যে একটা ভালো সম্পর্ক, এই সম্পর্কটা নষ্ট করছে। সে সম্পর্কটা নষ্ট করছে, দেখেন। দেখেন। এই জুতার মালাটা হইছে না, একটু বড় বড় দরকার ছিল জুতার মালাটা। দেখেন, এখন তারে বাইন্দা ধরে আনা হইতেছে। দেখেন। দেখেন। তার লিগে তো ফাড়ার বউ তো সেফ নাই। না। কিছু না, কিছু না, ঠিক আছে, কিছু না, ঠিক আছে, দরকার। তার লিগে এখন ফাড়ার বউ তো সেফ নাই। কোন জানা কার উপরে এখন আবার হাত ডালে। তে এখন কোন জানা কার উপরে হাত ডালে। তার বউ, তার নিজের ফুলার বউরে যখন এরকম করতে পারবো, পাগল বানাইছে। Daily, daily torturing করতো, daily. Daily torturing করতো। তখন মজা লাগছে না? তখন মজা লাগছে না? মা মা করতেছে যে অনে? তাই যে কইতো, "বাবু, ছাইড়া দাও, ছাইড়া দাও", তখন কে মজা লাগতো না তোর? এক নাম্বার। ফুতের বউরে রেপ করছে, রেপ। ফুতের বউরে রেপ করছে। একবার না, একবার না, শতবার। শতবার রেপ করছে ফুতের বউরে। বর্ডার পাগল বানায় ছেড়ে দিছে। দাঁড়া, দাঁড়া, দাঁড়া। এ, সবাই আয়ো। সবাই আয়ো। এ, দাঁড়াও, দাঁড়াও, দাঁড়াও। ফুতের বউরে রেপ করছে, ফুতের বউরে রেপ করছে, রেপ কইরা মারছে। প্রদীপ দাস কাম্মা মারা গেছে তার লিগা। 4 মাসে প্রেগনেন্ট বানাই দিছে ফুতের বউরে। চিনে না জানে না দেখে, ভুলা বালা দেখে বউরে এই রকম করছে। ডেইলি অত্যাচার করতো, ডেইলি নির্যাতন করতো বউরে। ডেইলি নির্যাতন করতো। বউরে রেপ করছে বেটা, প্রদীপর বউরে রেপ করেছে রে, আজকে এরকম করছে, প্রেগনেন্ট বানাইছে বেটা, 4 মাসের প্রেগনেন্ট বানাইছে। রেপ করছে, রেপ করছে, বউরে রেপ করছে ভাই, নিজের ফুতের বউরে রেপ করছে। ফুতের বউরে রেপ করছে। ফুতের বউরে রেপ করছে, জানুদা, ফুতের বউরে। ফুতের বউরে রেপ করছে, ফুতের বউরে। প্রদীপার বউরে, প্রদীপা মারা গেছে আজকে তার দরুনে। ফাঁসি দিয়ে মারা গেছে প্রদীপা। শ্বশুর, শ্বশুর, এটা বলে শ্বশুর। ফুতের বউরে রেপ করছে, রেপ করছে ফুতের বউরে। প্রদীপা মারা গেছে, ইন্দ্রদা। প্রদীপা মারা গেছে ফাঁসি লাগাইয়া। প্রদীপা মারা গেছে ফাঁসি লাগাইয়া। ফুতের বউরে রেপ করছে। Daily, daily, daily করতো, ডেইলি। Yang bando, portal bando. Ye portal bando. Ye portal bando. যায় না দা। স্বীকার কর। Tei tabuk tei bwswng norok nugwi mankha na khoroksa burani kalo bini bwslani bihikno romphrewi tabuk social media o bahai khe viral khaijak kha. Bini bahamjwkno se waire wai romphrewi sokprewi tabuk para para o juta mala kaniwi berai rijago. Mo hai bura chapri desh duniya o kwrwi tangwi hwnkha hinkhe nijini bwsano siniya, nijini bahamjwkno siniya, amo hai khai bo waire wai romphrewi lukurok bai saimanwi manjagwi tabuk bwjagwi tokjagwi juta mala kaniwi lachimung rijak kha. Bo tini tangwi aswk burani kalo bo lachimung rinani nangjak kha, bini tomung hamya, giyan kwrwi, bwsa bwtwi siniya, swi musuk bai sujagwi jat sitra wngwi hinjagwi bo tini omo hai khai bo bui bai bwjaknani nangkha, tokjaknani nangkha tei juta mala kaniwi bo berai rijaknani nangkha. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song borok hai burani kalogo nogo nogo rang puisa obab nangya, bwsa bwtwi maya gwnang, je nangmani bwsa bwtwino rio. Amo hai khe se borok aram khai chawi tongnani nango. Phiya ba tini bo hwnkha hwnkhe tamo wngkha, norok nugwi mankha na bini khwnai tei bini bahan hoiwi khwnai phurwi tongbaikha. Phiya ba bo kha siyani gunwi bo tini omo hai khe lukuni, sorry, lukurok bai bo tini juta kaniwi berai rijak kha. Moni bara ha saka tei lachima singcha norok bo sai mano. Mo joto borok se nugo, khoroksa khoroknwi ya, joto para para ni se berai rwo. Hwnkhe naila, hwnkhe o bahanajwk hinjaknani khai, bo khe lachimung kwrwi kha da, bo khe lachiliya na da, bo bo lachinai, tangwi hwnkha hwnkhe khoroksa ani bwkra se omo hai khe ano romphreo hwnkhe, bo bo lachinai ble, bwsla bo lachinai, bahamjwk bo lachinai, borok kwnwino lachinai. Aswk khe bupha behiya. Amo hai khe romphrewi waire wai tabuk khai manjak kha. Phiya ba jephuru bwsla nogo kwrwi hwnkha hwnkhe bo aphuru omo hai kheno romphrena. Mo tabuk lukurok bai manjagwi se tini omo hai khe joto social media ni lukurok saimano. Hwnkha hwnkhe takhuk tei bukhuk song norok to buji mankha na wngkha khlaio tini no o video o omo hai bura ekdom bura batpar. Omo hai batpar borok rok bai no omo hai bwsa siniya bwtwi siniya omo hai khe romphre sokphre khai bwtharnani abo simi no mano. Mo wngkha ek number bura batpar. Hwnkhe norok buji mankha khlai tini o video o norok paithak jora video naitongmani belai belai kheno hambai.